I chi, os chi ddim wedi gallu mynychu yn ddiweddar yn braf iawn a gweld yn gilydd eto. Chi fel Emyr James heno am y cweddiadau bod y sgrin cwrgweddi fan hyn nos Fawrth yn 7:45 a bydd Wyn fel arfer yn siarad am emynau fel mae'n hoffi wneud nos Iau am 8 o'r gloch. Bydd dim clybiau nos Wener, achos mae'r gwyliau ysgol yn dechrau pen wythnos nesaf. Ac yna casglu y mis gyda'r gwaith Lydia Adams yn Slovenia. A wedyn Emyr yn fod i ffwrdd am tipyn bach, yn fod i ffwrdd wythnos yma o fori tan ddydd Iau yn y Bala, yn Caerdydd Gweinidogio'n ac yna sy'n nesaf bydd e'n gwneud swop gyda pari o Eglwys Efengylaeth Gymraeg Cyfyrddin. Hi'n edrych mlaen i gwrsawu pari at ni. Dewch i ni weddio gen gilydd. Diolch i ti o arglwydd y fod ti mor dda i ni, dy fod ti mor garedig a mor haen gyda ni, a mor trigarog. Ni'n gwyddio na'r arglwydd yn ddod at ein gilydd fel hyn, bydden ni wir yn gwneud mwyaf o'n braint ni. Mae dyma lle i ni eisiau bod yn addoli ti. Gwyddio arglwydd, bydde ti yn ymwneud gyda ni, bydden ni nawr yn bobl sydd wrth ein bodd gyda dy air ti, a bod ni wir yn credu bod e'n allu Duw iachydwriaeth i bawb sydd yn credu. Gwyddio ar un ti'n neud ni fel unigolion fel eglwys, bobl sydd yn wrth ein bodd gyda'r Beibl, am bod y Beibl yn siarad amdana ti, am yr arglwydd Iesu Grist, am dy gariad, dy trigaredd, dy ddoethineb a dy berffeithrwydd ti. Gwyddio i'r hyn i ni glywed, byddwn yn ei newid ni, byddwn ni yn eglwys sydd yn gymdeithas o bobl sydd yn cael ei gilydd, yn gofalu am ei gilydd, a bod yn addoliad ni yn ddidwyll ac yn ostyngedig ac yn dyblesio ti. Ac byddwn ni hefyd a baich i weld mwy yn dod ato ni. Byddwn ni am estyn allan, gweld yr angen sydd o'n gwmpas ni. Diolch am i glywed bwr yma. O'n i'n meddwl amdano'n sgwrs i hefyd am yr arglwydd yn agor calon Lydia. I ddal ar y pethau bol yn ei dweud, yn gwyddio yna. Byddwn ni bod un o'n i yma yn gwrando yn ofalus ac yn astyr wrth y gair cael ei ddarllen, wrth i Emyr esbonio y gair i ni, bydde ti trwy'r ysbryd yn ein helpu ni i ymateb, i ryfeddu, ac i ddiolch ac i dygaru ti. Ac o arglwydd ar i ti drwy dair, sa'n teithio ni, a dwi'n clywed i enw Iesu Grist, hyd yn oed trwyddo ni fel eglwys ac fel unigolion. Bydd gyda ni nawr, a maddau ni bob ain yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Dewi. O'n ni gan i mawd yn gilydd, ni'n mynd i ganu o'r atodiad rhif 30, Iesu yw'r iwl. Mae'r grin atsain drwy'r greadigaeth. Ysblenir nerf tragwydd o air, ein crau. Yn hunol far, a leinwr nef a'i fawr o goniant, ond sy'n ein gwadd i flasu'r bara. Mae'n sefyll i ganu mawd yn gilydd.
gario ymlaen heno i edrych ar lyfr Genesis yn gilydd. A mae'r darlleniad heno yn dod o Genesis pennod 26 ac adnodau 1 i 33. Genesis pennod 26 a dechrau yn yr adnod gyntaf. Dyma air ein Duw ni. Bu newyn yn y wlad, heblawr newyn a fu gynt yn yddiau Abraham. Ac aeth Isaac i Gerar at Abimelech, brenin y Philistiaid. Yr oedd yr arglwydd wedi ymddangos iddo a dweud, paid a mynd i lawr i'r Aifft. Aros yn y wlad a ddyweda fi wrthyt. Ymdeithia yn y wlad hon a byddaf gyda thi i bendithio. Oherwydd roddaf yr holl wledydd hyn i ti ac i ddisgynyddion a chadarnhaf y llw a dyngais wrth dy dad, Abraham. Amlhaf dy ddisgynyddion fel sêr yn efoedd, a rhoi iddynt yr holl wledydd hyn. Bendithir holl genhedloedd y ddea, trwy dy ddisgynyddion. Bydd hyn am i Abraham wrando ar fy llais, a chadw fy ngofynion, fy ngorchmynion, fy neddfau am cyfreithiau. Felly arhosodd Isaac yn Gerar. Pan ofynodd gwir y lle ynghylch ei wraig, dywedodd, fy chwaer yw hi. Am bod arno ofn dweud, fy ngwraig yw hi, rhag i wir y lle ei ladd o achos Rebecca, oherwydd roedd hi yn brydferth. Wedi ddo fod yno am ysbaid, edrychodd Abimelech, brenin y Philistiaid, trwy'r ffenest a chanfod Isaac yn anwesu ei wraig Rebecca. Yna galwodd Abimelech ar Isaac a dweud, mae'n amlwg mae dy wraig yw hi. Pam dywedais fy chwaer yw hi? Dwedodd Isaac wrtho, am i mi feddwl y byddwn farw o'i hachos hi. Dywedodd Abimelech, beth yw hyn rwyt wedi wneud i ni? Hawdd y gallasau un o'r bobl orwedd gyda thraig ac i ti ddwy'n ei ogrwydd arno. Felly rybuddiodd Abimelech yr holl bobl a dweud, lleddir y sawl a gyffyrddau ar gŵr hwn neu a'i wraig. Heodd Isaac yn y tir hwnnw a medi yr flwyddyn honno ar ei ganfed a bendithiodd yr arglwydd ef. Llwyddodd y gŵr a chynyddodd nes dod yn gyfoethog iawn. Yr oedd yn berchen defaid ac uchen a llawer o weision, fel bod y Philistiaid yn cynrigeni wrtho. Ceodd y Philistiaid yr holl bydewau a gloddiodd y gweision yn yddiau ei dad Abraham a'i llenwi a ffridd. A dywedodd Abimelech wrth Isaac, dos oddi wrthy, oherwydd eithos yn gryfach o lawer na ni. Felly ymadawodd Isaac oddi yno, a gwersyllodd yn Nyffryn Gerar ac aros yno. Ac ail gloddiodd Isaac y pydywau dŵr a gloddiwyd yn nyddiau ei dad Abraham. Ac a geiwyd gan y Philistiaid ar ôl marw Abraham. A galwodd hwy wrth yr un enwau a'i dad. Ond pan gloddiodd gweision Isaac yn y dyffryn, a chael yno ffynon o ddŵr yn tarddu,
bu cynnen rhwng bugeiliaid Gerar a bugeiliaid Eisac, a dywedasant ni bu y dŵr. Felly enwodd y ffynon Esec, am iddynt godi cynnen ag ef. Yna cloddiasant bydew arall, a bu cynnen ynglyn â hwnnw hefyd, felly enwodd ef Sitna. Symudodd oddi yno a chloddio pydew arall, ac ni bu cynnen ynglyn â hwnnw, felly enwodd ef Rehoboth. A dweud, roes yr arglwydd le helaeth i ni, a byddwn ffrwythlon yn y wlad. Aeth Isac oddi yno i Beerseba, ac un noson ymddangosodd yr arglwydd iddo, a dweud, my fi yw Duw Abraham dy dad. Paid ag ofni, oherwydd rwy fi gyda thi. Bendithiaf di, ac am o haf dy ddisgynyddion mwyn fy ngwas, Abraham. Felly adeiladodd yno allwdd a galw ar enw'r arglwydd. Cododd ei babell yno, a cloddiodd gweision Isac ffynon yno. Yna daeth Abimelech ato o Gerar, gydag Ahwsath ei gynghorwr, a Fichol, pennaeth ei fyddin. Gofynodd Isac iddynt, pam rydych wedi dod ataf? Gan i chwi fy nghysau am gyrru oddi wrthych. Ateb asant hwythau, gwelsom yn eglur fod yr arglwydd gyda thi. Am hynny fe ddywedwn bydded llwr yno, a gnawn gyfamod a thi. Na wneud di ddim drwg i ni, yn union fel na fi i ni gyffwrdd a thi. Na gwneud dim ond aioni ti, a ddanfon ymaith mewn heddwch. Yn awr, ti yw bendigedig yr arglwydd. Yna gwnaeth wledd iddynt, a bwytasant ac yfed. Yn y bore, codasant yn gynnar a thyngu llw i'w gilydd, ac anfonodd Isac hwy ymaith. Ac eithant mewn heddwch. Daeth gweision Isac y diwrnod hwnnw, a mynegu iddo am y pydew roeddent wedi ei gloddio, a dweud wrtho, cawsom ddŵr. Galwodd ynta ef Seba. Am hynny Beerseba yw enw'r ddinas hyd heddiw. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Ni'n mynd i ganu o Rhymal 2. Rhif 23. Ffyddlon i, di gyfnewid, oesol i'n ti yw craig fy hydd. Arna ti rwy'n dibynnu. Galwaf arna ti drachefn a thrachefn. Ti yw fy nghraig pan ddaw trafferthion, fe'n delyn dyn pan lithro fi. Gydol y storm dy gariad yw'r angor, mae'n obaith yno ti yn llwyr. Rwy'n ni sefyll yn ei ganu a cheisio Duw yn gilydd.
Gwydion mynd i ddod ymlaen i siarad yn ei am ychydig. Diolch. Roedd Lois yn sôn bore yma i ni ymhyfrydu nid yn o'n ni nac yn ein doniau ni, ond ymhyfrydu yng Nghrist a yn y Beibl. A mor bwysig yw y Beibl, o Dewi yn gweddio hyn o, mor bwysig yw y Beibl. A mae'n hawdd cymryd y Beibl yn ganiataol. Mae'n hawdd cymryd bwyd a dillad a cartref a iechyd yn ganiataol, a mae'n un peth yn wir am y Beibl. Mae'r rhyddid gyda ni i ddarllen y Beibl, mae gyda ni'r Beibl yn ein iaith ni'n hunain, a mae'n hawdd iawn cymryd yn ganiataol a peidio ei werthfawrogi. Mor bwysig yw e i ni ddarllen y gair, gwrando ar y gair, bod yn y gair. Os ych chi fel fi, dros y blynyddoedd, fi wedi darllen hanes y Beibl a sut mae popeth yn ffitio yn y trefn, a wedyn ar ôl rhyw flwyddyn fi wedi anghofio fe gyd. Mae rhain o'ch chi fan hyn, fi wedi mynd dros hwn o'r blaen, ond na fynd dros fe eto mwyn fi ac mwyn chi gobeithio. Nawr, wrth i ni edrych, ni wedi edrych yn benodol jyst ar yr Hen Testament heno. Mi oedd yr Hen Testament yn cael ei rannu i 2 rhan. Mae Luc yn sôn am y Hen Testament fel hyn. Cyfraith y Moses, y proffwydi a'r salmau. Cyfraith Moses, y 5 llyfr, Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomium. Wedyn, proffwydi a wedyn y salmau. A dyna oedd y drefn yr Hen Testament yn yr Hebraeg. Dyna sydd nhw'n darllen. Ond yn yr ail ganrif cyn Crist, doedd dim lot o'r Israelid yn gallu darllen yr Hebraeg. Felly maen nhw'n cael 70, tua 70 o ysgolheigion pobl clyfar, a maen nhw'n cyfieithu yr Hen Testament o Hebraeg i'r Groeg. A wrth wneud hynny, dyma nhw'n newid y patrwm, dyma nhw'n newid y drefn. Maen nhw'n cadw 5 llyfr Moses yn yr un patrwm, Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomium, ond wedyn, ar ôl hynny, maen nhw'n dod wedyn at hanes cenedl Israel. A just un cenedl, hanes Israel. Ac yna, ar ôl hynny, y salmau, llyfrau barddoniaeth a llyfrau doethinebu. Llyfrau sy'n gofyn cwestiynau dwys. Ac ar ôl hynny wedyn, y proffwydi. A mae sleid, mae'n lan. A dyna'r drefn i ni'n cael heddiw. Mae dyn ni y 5 llyfr cyfraith Moses, a mae lot o hanes fyna. Wedyn, fan hyn, mae dyn ni hanes Israel. A wedyn, unwaith chi'n cyrraedd Esther, dyna fe diwedd hanes Israel. Mae hanes Israel yn dod i ben fyna. Wedyn, mae'r clwster yma o farddoniaeth a llyfrau doethinebu. A dyw'r rhain ddim mewn trefn chronolegol o gwbl. Maen nhw'n credu fod Job wedi cael ei ysgrifennu falle ar un pryd a Genesis. A dwi ddim yn dilyn patrwm hanes, maen nhw'n neidio o un peth i'r llall. Fan hyn mae'r hanes. Dyma'r llyfres barddoniaeth a doethinebu. Wedyn y salmau. Yr rhan cyntaf, maen nhw'n cael ei galw'n brif salmau. Pam y prif? Wel, jyst achos maen nhw'n hir. Maen nhw'n herach o'r lle. Prif proffwydi. Oherwydd bod nhw'n lyfrau hirach na lleill. Ac yna, y proffwydi llai, ac maen nhw'n fyrach. A mae'r rheina, dyw'r rheina ddim chwaith mewn trefn hanesyddol chronolegol. Mae'r rhai wedi ysgrifennu cyn y geithglyd i Babylon. Mae'r rhai wedi ysgrifennu tra bod nhw yn y geithglyd yn Babylon. A mae'r rhai wedi ysgrifennu ar ôl y geithglyd. A'r llyfr ola, Malachi, ac o'r pwynt yna ymlaen, nath Duw ddim, tas fe siarad gyda y genedl Israel am tua 400 o flynyddoedd. Tan bod un proffwyd arall yn dod
Un oedd yn paratoi ffordd Iesu Grist, sef Iowan Fedyddiwr. Nawr, dyna y patrwm yr Hen Testament. A mae hwn yn hynod o bwysig. Mae cofio hyn ddim byd i wneud efo iachawdwriaeth. Oedd Emyr yn sôn bore yma. Hynny yw, nid ein gallu ni, sy'n rhaid ni gael rhyw prawf o fi'n gwybod yr Hen Testament yma, fi'n gwybod yn union y drefn. Mae'r Efengyl, mae'r newyddion da yn syml. A sy'n rheswm i neb i beidio dod i gredu. Ar ôl credu, ni eisiau darllen, ni'n caru y Beibl. Achos mae'n sôn am Iesu Grist ac yn sôn am iachawdwriaeth ac am dduw, am ei wyllus e. Felly mae'n dda cael rhyw syniad o ddealltwriaeth, lle mae pethau'n ffitio. Fel bod ni'n cael gafael ar yr ysgrythur, ar y Beibl. Mae rhywun wedi disgrifio fe yn Saesneg, yn trio meddwl yn ffordd Cymraeg. Fi ddim wedi, os ydych rhywun meddwl yn ffordd Cymraeg o ddweud hyn. The Old, Hen Testament, the Old is the new, concealed, wedi guddio. The New, Testament Newydd, is the Old, revealed. The Old is the New, revealed. The New is the Old. The Old is the New, concealed. Mae Crist yna, dwi'n yn eglur iawn. Ond mae ni'n dod i'r Testament Newydd, a mae hwnna'n agor i ni yr Hen Testament. Fi'n deall nawr, pwyntio at Crist o'r Hen Testament i gyd. Mae Crist ei hun yn dweud, diolch yn fawr. Diolch Gwydio. Nawr, na ni weddio yn gilydd nawr, na ni droi at yr arglwydd yn gilydd. O dad sancta, o dad graslo, o dad caredig, o dad doeth. Ni'n diolch ein bod ni yn troi heno yma Duw sydd yn siarad, yn Duw sydd wedi i ddatguddio ei hun i ni. A dad, ni eisiau diolch i ti nawr am dy air di, am yr ysgrythyrau, am y Beibl. Diolch fod gennym ni'r un llyfr neu yr un llyfrgell yma. A'r 66 o lyfrau. Hen Testament, y Testament Newydd, yr holl genres gwahanol wedi sgwennu dros gymaint o amser gan amrywiaeth o bobl a phersonoliaethau mewn ieithoedd gwahanol gyda bwriadau gwahanol ac eto i gyd arglwydd. I gyd yn adrodd yr un stori, i gyd yn ein pwyntio ni at yr un Meseia, yr arglwydd Iesu Grist. Diolch mae dyma'r gair sydd yn sôn amdano fe. Da, diolch i ti heno yma wrth i ni bod wedi darllen llyfr Genesis, henod o'r llyfr hwnnw. Diolch wrth i ni feddwl am fywyd Eisac a'i brofiadau fe. A bod hynny ddim just yn stori. Bod ni ddim yn dod at y pethau yma fel rhyw i ddysgu rhyw wersi moesol. Na, mae'r hanes yna yn rhan o dy stori fawr di o achubiaeth. Pam heno arglwydd i ni eisiau dysgu am Eisac achos oedd Eisac yn disgwyl am waredwr. A fe ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist bod yr arglwydd Iesu ddim eto wedi ddatguddio. O dad, ni'n diolch fod ti wedi rhoi'r Beibl i ni. Ac dad, ni'n diolch fod yna gymaint i'w ddarllen a gymaint i'w ddysgu a'i wybod. Ar yr un pryd arglwydd diolch fod yr Efengyl mor syml.
fel y gall pobl ffôl fel ni i ddeall a'i grediau ac ymateb mewn ffydd. A dad yn gweddi ni yn rhagor heno me yw yn ei di roi ffydd i ni. Arna ti ddod a datguddio dy hun i ni. Arna ti ddod a trwy dy air ac yn nerth y ysbryd glân arglwydd i ti siarad a ni o sgweli di fod yn dda. Dad, ni eisiau gweddio nawr doston ni fel eglwys. Dad, ni'n yn gwybod fod yna bod math o sefyllfaoedd gwahanol yn ein gwynebu ni fel aelodau. Dad, rai mewn poen, rai mewn galar, rai yn unig, rai dan straen, rai yn flynedig, yn gorfforol, eraill yn flynedig efallai yn emosiynol neu'n ysbrydol. Dad, ni'n gwybod bydd rai yn ein plith ni efallai yn brwydro temptasiynau, rai yn gwynebu efallai rhyw edledigedd. Dad, ni'n gwybod bydd rhai yn ein plith ni efallai yn gwynebu anheion. Dad, diolch i ti, dy fod ti yn gwybod hyn i gyd amdano ni. Dy fod ti yn ein adnabod ni. Arglwydd, yn union fel roedd ti yn adnabod Abraham yn adnabod Isaac. Mae dy lyged i arno ni a rwy ti'n ein adnabod ni a yn ein caru ni. A Dad, ni'n gweddio nawr a wneud i mewn rhyw ffordd rhyfeddol a dirgel a wneud i ddangos dy fawredd di trwy cymryd y gair yma a'i gymhwyso fe i'n bywydau ni. Os gweli di fod yn dda. Arglwydd yn Duw, ni'n dyfolu di, ni'n dyfawrygu di. Ond diolch mae ti yw ein Duw ni. Ac arglwydd i ni am dy nabod i'n well, i ni am dy garu di'n fwy. Dyna'n agos ato ni felly, os gweli di fod yn dda. Da dostyrio wrtho ni. Tregarha wrtho ni, yn ein gwendid ni, yn ein methiannau ni, yn ein ffolinau ni. Da dangos dy nerth, os gweli di fod yn dda. A clyw ein gweddi ni nawr. Yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni o'r atodiad rhif 59. Yng Nghrist ei hun mae'n ngobaith i. Ef yw fy hael, fy nerth, fy nghar. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu dy gilydd. Amen.
gyda fi yn eich Beiblau Genesis, pennod 26. Lle ni'n cael rhywfaint neu'r mwyafrif o hanes Isaac. Ac fi wedi dweud o'r blaen, fi'n gwneud y pwynt fod Isaac, mae chydig bach fel a forgotten middle child. Mewn ffordd, rôl Isaac yw pontio rhwng Abram a Jacob. Dyna ni Abram, Isaac a Jacob, a fe sydd yn y canol, ac ni'n clywed lot am Abraham. Byddwn ni'n clywed lot am Jacob ac am ei feibion ac yna mae ydych chi Isaac yn y canol, ac ychydig iawn ni'n clywed amdano fe. A chymod be, y mwyaf fi'n meddwl am y peth, mae yna rhywbeth hyfryd am hynny ond oes. Mae yna rhywbeth braf. Fod ydych chi fan hyn, un o gewr i'r ffydd, un o pobl enwocaf yr arglwydd. Abram, Isaac a Jacob, y patriarchaid. Mae'n enw mawr yn hanes yr iachawdwriaeth, ac eto be ni'n gweld ohono fe, wel ddim rhyw lawer. Mae'n dawel, mae'n rhywbeth eitha pasif, mae'n gwasanaethu, mae'n gwneud camgymeriadau ydy, ond mae'n cario ymlaen a mae'n ffyddlon yn ymddiried yn yr arglwydd. Mae'n gymeriad pwysig yng ngolwg Duw, ac eto ar yr un pryd mae'n Gristion ddigon tawel, ddigon di-nod. Mae'n un bwysig. O'r wythnos yma, fi siŵr bod lot o'n chi wedi gweld, bu farw Tim Keller, gweinidog enwog, pregethwr ac awdur dylanwadol, diwiol, sydd wedi cael argraff enfawr ar lawer o Gristnogion, a na i weid, fi'n ddiolchgar amdano fe, a beth i fi wedi dysgu trwy weinidogaeth ac chymryd oedd y cyfryngau cymdeithasol Cristnogol yn llawn o pobl yn talu teyrnged, a mae'n un gret, mae'n un dda, mae'n un bwysig, mae eisiau diolch i Dduw am weision ffyddlon. Mae eisiau bod yn ddiolchgar hefyd yn does am yr holl Gristnogion hynny. Sydd wedi redeg y ras i'r diwedd, yn ffyddlon, di gorffen yn dda, a ni ddim yn cofio enwau nhw. Ni ddim yn gwybod pwy o'n nhw. Nawn ni gwrtha nhw yn y gogoniant. Ond nawr, maen nhw'n mynd yn angof, ond do'n ni ddim yn golygu bod nhw'n ddibwys. Dyna fydd ein profiad, llawer ohono ni, ynddo fe. Ni'n dilyn yr arglwydd, a ni'n werthfawr yn ei olwg a falle bydd na ddim rhyw ffys mawr amdano ni, a gwd, da iawn. Y peth pwysig yw bod ni yn dilyn yr arglwydd. A chymod chi'n gweld hynny, hyd yn oed fan hyn efo Isaac. Yn y bennod yma, lle mae dyn ni'r chunk mwyaf mewn ffordd amdano fe, mae lot o'r sylw dal i fynd ar Abraham yn dynnu, ydych chi sylwi? 8 o weithiau mae Abraham yn cael ei enwi, a mae'n cael ei gyfeirio ato hefyd, ddim wrth i enw unwaith ar ben hynny. Pam? Hyd yn oed wrth i ni glywed am fywyd Isaac, mae y sylw dal i fynd nôl at Abraham. Wel, fi'n credu y reswm yw hyn. Mewn ffordd, ni'n cael ein gorfodi i ofyn y cwestiwn, ydy Isaac yn mynd i fod yn blentyn go iawn i Abraham? Ydy e'n mynd i fod yn olynydd ysbrydol i Abraham, ddim just yn blentyn o ran y corff, o ran y cnawd? Gwydion di roi trosolwg i ni o'r Hen Testament fyna, a mewn ffordd un o'r cwestiynau sydd yn codi trwy'r Hen Testament ac i fewn i'r Testament newydd hefyd yw hyn, pwy yw plant Abraham? Pwy yw ei ddisgynyddion? Mae Duw yn
gwneud cyfamod gyda Abram, mae'n gwneud addewidion i Abraham ac i'w had, i'w ddisgynyddion, a mae'r addewidion yna'n cael eu cyflawni yng Nghrist, fe yw'r disgynydd, fe yw'r had, ond pwy arall yw plant Abraham? Siw bod chi'n cofio, ni'n darllen ychydig am hyn yn y Testament Newydd, yr Iddewon yn ymffrostio yn y ffaith mae nhw oedd disgynyddion Abraham. Chi'n cofio yn Ioan 8, mae Iesu'n dadlau gyda nhw, a yn adnod 39, maen nhw'n ateb Iesu, Abraham yw ein tad ni. Meddai Iesu wrthyn, pe baich yn blant i Abraham, byddech yn gwneud yr un gweithredoedd ag Abraham. Be mae Iesu'n dweud fyna, dwi ddim yn ddigon bod chi wedi cael eich geni yn llinach Abraham, mae plant go iawn, disgynyddion go iawn, plant ysbrydol, nid jyst llythrenol, maen nhw yn byw mewn ffordd arbennig. Maen nhw'n ymdebygu i'w tad nhw. Mae'n dod yn glir fod yna fwy i fod yn blentyn i Abraham na jyst pa deulu chi wedi cael eich geni ynddi. Chi'n cofio yma, Ioan Fydyddiwr, yr olaf o'r proffwydi yr Hen Testament fel petai, yn Luc pennod 3 adnod 8, mae'n dweud wrth y tyrfaoedd oedd yn dod ato fe, peidiwch dechrau dweud wrth eich hunan mae gennym Abraham yn dad. Oherwydd rwy'n dweud wrth eich gall Duw godi plant i Abraham o'r cerrig hyn. Hynny yw, nid pa deulu chi wedi cael eich geni sydd yn gwneud chi'n blentyn i Abraham, mae angen bod Duw yn gweithio yn eich calon chi. Pwy yw plant Abraham? Wel, y rai sy'n ymddwyn fel Abraham. Y rai sydd yn rhoi ei ffydd fel Abraham yn y Meseia. Ni'n gwybod, o be ni wedi gweld yn barod yn llyfr Genesis, fod Isaac yn fab llythrenol i Abraham. Cwestiwn sy'n cael ei ofyn mewn ffordd ym Mhenod 26 yw, ydy e'n mynd i fyw fel plentyn i Abraham? Ydy e'n mynd i fod yn blentyn ysbrydol hefyd i'w dad? A felly, a falle ddech chi sylwi ar hyn mewn ffordd, mae'r benod yma'n llawn o ryw adleisiau, ryw bron a bod deja vu. Ond y bethau'n digwydd ym mywyd Isaac sydd fod i atgoffa ni o bethau ddigwyddodd yn mywyd Abraham. Gadewch chi ni edrych ar rai ohonyn nhw yn fyrdd yn gilydd. Peth cyntaf, ni'n sylwi yw hyn, mae Isaac yn derbyn yr un addewidion a'i dad. Felly mae dyn ni yn adnod 2 yn does, mae'n dweud bod yr arglwydd yn ymddangos i Isaac a dweud, paid yn mynd lawr i'r Aifft, aros yn y wlad y ddyweda fi wrthyt. Ymdeithio yn y wlad hon a byddaf gyda thi i ffendithio. Oherwydd roddaf yr holl wledydd hyn i ti ac i ddisgynyddion. A chadarnhaf y llw a dyngais wrth y dad Abraham. Am o haf dy ddisgynyddion fel ser y nefoedd. A roedd iddynt yr holl wledydd hyn. Bendithir holl genhedloedd y ddeiar trwy dy ddisgynyddion. Bydd hyn am i Abraham rando ar fy llais, a chadw fy ngofynion, fy ngorchmynion, fy neddfau am cyfreithiau. Dyw yn dod at Isaac, a mae'n gwneud yr un addewidion iddo fe yn awr, yn dydy. Mae Dyw yn galw arno fe i'w ddilyn e. Fel petai'n dweud, dwi ddim yn ddigon bod Abraham wedi fy nilyn ni. Dwi ddim yn ddigon bod fi wedi addo'r pethau mae i Abraham a nath gredu a fe, nath i fyddhau a fe, nath ymddiried yno fi. Mae eisiau ti wneud hefyd. Fi eisiau dy fendithio di. Fi eisiau ti fod yn un o'n hobl cyfamodol i. Fi eisiau bod yn ddew i ti a ti yn blentyn i mi. Mae'n gwneud yr addewidion graslon yma
iddo fe. Mae Duw yn mynd i fod yn dda iddo fe. Ac trwy Isaac a trwy ei ddisgynyddion ac yna, yn y Meseia, bydd y byd i gyd yn cael i fendithio. Beth sy'n rhaid i Isaac wneud? Mae'n rhaid iddo fe gredu ond oes. Yn union fel nath Abraham gredu. A chyfrifwyd hynny'n gyfiawnder iddo, mae'n rhaid i Isaac nawr, dio ddim jyst yn etifeddu'r pethau yma, mae hefyd yn gorfod cymryd gafel ar addewidion. Mae e'n gorfod rhoi ei ffydd yn yr addewidion. Mae'n gorfod dod yn waglaw at Dduw a derbyn. Trwy ffydd. Be amdano ni? Chi'n blentyn i Abraham? Sa'n siŵr os oes na rhywun yma'n gallu olrhain eu hachen nhw i'r genedl arbennig yna, falle bo chi. Dim ots, nid dyna'r cwestiwn fi'n gofyn. Be fi'n gofyn yw, ydych chi yn blentyn i Abraham? Yn ysbrydol, ydych chi yn clywed Duw yn dod ac yn eich gwahodd chi i ddod ato fe ac yn gwneud addewidion i chi ac eisiau eich bendithio chi ac eisiau rhoi bywyd tragwyddol i chi yn Christ. Mae e wedi'n bendithio ni. Ac y cwbl chi angen neud yw credu a derbyn a dilyn. Dyna mae plant Abraham yn neud. Chi eisiau bod yn un ohono? Ydych chi'n cyfrif chi'n yn un ohono? Wel, credwch. Credwch ar addewidion. Be arall? Wel, yn ail, mae Isaac yn gwneud yr un camgymeriadau a'i dad. Wel, wedys i mynd y bron a bod deja vu. Ni'n clywed am rai cymeriadau Abimelech ac yna ffechol a'r tebyg yw mae teitlau o nhw ar gyfer brenin. Nid yr un brenin, ond brenin fel y teitl Pharaoh. Ac ni'n clywed yn dyn ni bod Isaac yn mynd i Gerar. Ac mae'n mynd sefyllfa tebyg i y sefyllfa Abraham ynddi. Mae bron mor debyg, mae'n rhaid i'r awdur pwyntio allan yn adnod 1, bu newyn yn y wlad, heb lawr newyn a fi gynt yn yddi Abraham. Mae'n y newyn di codi, ddim yr un, sa'n i drysu fan hyn, sa'n ailadrodd fy hun, achos gwahanol yw hyn. Mae Isaac, sy'n mae e'n mynd i ymddwyn o dan yr amgylchiadau yma. Fel ni'n clywed yn adnod 6, arosodd Isaac yn Gerar. Dio ddim yn mynd i'r aifft fel nath Abram, ond dio ddim yn gwneud lot yn well, ydy yn adnod 7, pan ofynodd gwir y lle ynghylch ei wraig. Dwedodd, fy chwaer yw hi, am fod arno ofn dweud fy ngwraig yw hi. Rhag i wir y lle ei ladd o achos Rebecca, oherwydd roedd hi yn brydferth. Fel plentyn, mae Isaac yn ymdybygu i'w dad, a fan hyn ni'n gweld yn gwneud yr un camgymeriad a'i dad. Dwi ddim cyndrwg mewn un ystyr, achos chi'n cofio yn achos Abraham, nath ei a Sarai cael ei gwahanu o'i gilydd, ac oedd y pethau'n edrych yn llawer fwy difrifol fyna. Ond mae ddigon agos yn dod i. Isaac dal i ddweud celwydd neu'n sicr plygu'r gwirionedd. Mae Abimelech yn gweld mor ddifrifol yw'r perygl gallai fe di achosi un o bobl o wlad i bechu yn erbyn Duw. A'r pwynt fan hyn, fi'n credu, yw mae Isaac ddim di dysgu o gamgymeriadau ei dad. Mae'n dal i fod yn bechadur. Fod e ar un ffydd yn yr un Duw, ac fod e wedi ei achub, fod e wedi profi gras Duw, fod e wedi ei gyfiawnhau ger bron Duw,
fel pob un Cristion, mae'n dal i fod yn bechadur. Mae'n dal i wneud camgymeriadau. Mae'n dal i fethu ar adegau. Dwi'n bod yn blentyn i Abraham ddim yn golygu yn sydyn iawn bod chi'n berffaith. A wrth gwrs bod e ddim. Achos oedd Abraham ddim yn berffaith. Oedd Isaac ddim yn berffaith. Oedd Jacob ddim yn berffaith. Allwn ni fynd mlaen a mlaen lawr trwy'r llinach oedd dim un ohonyn nhw'n berffaith. Oni bai, neu heblaw am yr arglwydd Iesu Grist. Fe yn unig sydd erioed wedi bod yn ddi-bechod. Dwi'n bod yn blentyn i Abraham ddim yn golygu bod chi'n sydyn yn berffaith. Na, beth mae'n golygu yw bod chi yn gweld eich angen chi am waredwr. Be amdano chi? Heno. Ydy hwnna'n wir amdano chi? O fi ddim yn gofyn ydy hwnna'n wir amdano chi bod chi wedi pechu. Sa'i angen gofyn hwnna. Fi'n gwybod hynny. A os dim angen i chi ofyn i fi chwaith, Emyr o ti'n bechadw? Yn gwestiwn twp. Yn glir i weld. Os dim amyr peth, dim gwadu'r peth. A hi'n aml ddim yn dysgu o camgymeriadau y genhedlaeth ar fi, ni ddim yn dysgu o'n camgymeriadau ein hunan. Ydyn ni, di gweld ein hangen ni trwy hynny am waredwr. Beth arall? Wel, trydydd pwynt ni. Mae Isaac yn dyfal barhau fel ei dad. Mae'n dyfal barhau fel ei dad. Neidio ymlaen chydig yn yr hanes ac ni'n clywed bod Isaac, mae'n aros yn y wlad a mae Duw yn ei fendithio fe. Yn faterol fan hyn. Mae'n hau ac yn medu ar ei ganfed a bendithiodd yr arglwydd ef. Ond yna, mae tensiynau'n codi wrth gwrs, achos mae e'n llwyddo am y bobl o wlad yn cefnfigeni ac mae'n gofod symud ymlaen ac mae'n y gwmpa mas yn digwydd dros y pydeweg wahanol yma ac mae pethau oedd yn eiddo iddo fi. Pydewyn oedd Abraham ei cloddio a'i weision, maen nhw'n cael eu llenwi fewn, ond beth sy'n dod drosodd fan hyn? Beth sy'n dod drosodd am Isaac fan hyn fel plentyn i Abraham? Mae'n dyfal barhau yn dydy. Mae'n cario ymlaen. Gallai mae'n rwydd fod wedi digaloni. Mae Duw di afo hyn, mae di afo'r llall, mae di afo pob math o bethau i fi, ond sa'n gweld cyflawniad yr addewidion. Be mae'n gwneud? Mae'n dyfal barhau, a ni'n darllen yn dyn, edrychwch ar adnod 23 ymlaen. Aeth Isaac oddi yno i Berseba, ac un noson ymddangosodd yr arglwydd iddo a dweud, mae fi yw Duw Abraham dy dad. Paid ag ofni, oherwydd yr wyf fi gyda thi. Bendithiaf di, ac amlhad dy ddisgynyddion mwyn fy ngwas Abraham. Felly adeiladodd yno allwdd, a galw ar enw'r arglwydd. Cododd ei babell yno, a cloddiodd gweision Isaac ffynon yno. Yr siomedigaethau, mae'n amlwg bod na amheuon yn does. Fi wedi gwneud y pwynt mor blaen, ond chi ddim yn dweud wrth rhywun i beidio ag ofni, os nag yn nhw'n ofni. Chi ddim yn dweud wrth rhywun i beidio poeni, os nag yn amlwg bod nhw'n poeni. Oedd Isaac yn pryder. Oedd wedi bod trwy gyfnod bach ansefydlog ac ansicr a pethau ddim falle'n gweithio allan fel oedd e'n disgwyl a mae'n y gwmpo mas di bod a mae'n pryderu. Mae Duw yn dod a mae'n dweud, paid ag ofni, fi gyda ti, creda yno fi. A be mae Isaac yn neud? Wel, mae'n dyfal barhau. Mae'n addoli. Mae'n galw ar
enw'r arglwydd ac yn bwrw ati i gloddio ffynon arall. Be amdano ni? Ydyn ni'n blant i Abram yn hyn? Sa'n gwybod beth yw'r heriau sydd wedi bod yn eich gwynebu chi ar hyn o bryd. Falle bod yna un siom ar ôl y llall. Falle bod chi'n teimlo ar goll. Falle bod chi ddim yn deall yr hyn mae'r arglwydd yn ei wneud yn eich profiad chi ar hyn o bryd. A mae'n boenus, a mae'n eich drysu chi, a chi'n ofnus ac yn bryderus, a chi ddim yn siŵr iawn beth sy'n mynd i ddigwydd na lle i droi, a chi'n cael eich temtio i roi lan ac i symud i ryw wlad arall. Ymddiried yno chi yn hytrach nag yn addewidion Duw, mae Duw yn dweud na, cario ymlaen. Na, creda yno fi. Na, cario ymlaen i addoli angheisio i rwy fi gyda thi. Dyna ni'r addewid yna, mae'r arglwydd Iesu'n dweud, wel y rwy fi gyda chwi, hyd ddiwedd oes. Gyda'n ola, un pwynt ola. Mae Isaac yn trin eraill yn raslon, fel ei dad. Ni'n cyrraedd diwedd yr adran yma, ac eto mae yna rhyw hanesyn bron o bod fel deja vu eto, lle mae Isaac nawr yn gwneud cyfamod gyda rai o drigolion y wlad. Ni'n darllen, na'i darllen adnod 26 ymlaen. Daeth Abimelech ato o Gerar, gydag Ahwsath ei gynghorwr a thuchol pennaeth ei fyddin. Gofynodd Isaac iddyn, pan rydych chi dod ataf, gan i chwi fy nghysau am gyrru oddi wrthych. A tebasant hwythau, yn gwelsom yn eglur fod yr arglwydd gyda thi. Am hynny fydd y wedwn bydded llŵr yngom a gwnawn gyfamod â thi. Na wneud di ddim drwg i ni, yn union fel na fi i ni gyffwrdd â thi, na gwneud dim ond aioni i ti, a ddanfon ymaith mewn heddwch. Nawr ti yw bendigedig yr arglwydd. Yna gwnaeth wledd iddynt, a bwytasant ac yfed. Yn y bore, codasant yn gynnar a thyngu llw i'w gilydd. Ac yn fonodd Isaac hwy ymaith ac eithant mewn heddwch. Mae'r bobl yma'n gallu gweld bod yna rhywbeth yn wahanol am Isaac. Maen nhw'n gorfod cydnabod, maen nhw'n defnyddio'r term yma, ti yw bendigedig yr arglwydd. Hynny, mae Duw wedi dy fendithio di. Ac falle bod nhw ddim wedi trin Isaac yn hollol iawn. Mae yna rhywbeth hyfryd fan hyn yn does wrth i Isaac, a mae'n eddgar gyda nhw, mae'n maddau gyda nhw, mae'n cymodi gyda nhw. A lle welodd hynny'n digwydd o blaen? Wel, gydag Abraham yn dyfedd. Abraham yn raslon yn ei ymwneud gyda'r bobl o'i gwmpas e. Oedd e'n ofalus, oedd angen bod yn ofalus yn ein perthynas ni gyda'r byd, ond ar yr un pryd oedd e rhywbeth enillgar, rhywbeth hael yn ei ymwneud gydag eraill. Pam neu sut oedd Abraham yn gallu bod mor hael? So mae Isaac yn gallu bod mor hael? Wel, achos fod ei obaith yn yw. Unwaith eto, beth amdano ni? Meddyliwch am sut i ni wedi cael ein trin. Bod ni wedi gwrthod yr arglwydd, wedi gwrthod fel yn erbyn yr arglwydd, mae ei wedi maddau ni, a wedi'n caru ni, a wedi'n trin ni mor garedig. A felly ni'n cael ein galw i garu ein gelynion ni. Ni'n gallu maddau, ni'n gallu bod yn raslon gydag eraill oherwydd y ffordd i ni wedi cael ein trin. Fel Cristnogion, ni ddylse fod y bobl mwyaf graslon a charedig yn ein ymwneud ni gyda'r byd.
Dyma sy'n mae plant Abram yn ymddwyn, gwir blant Abram. Nawr, wnaethon ni orffen yn darlleniad ni ar adnod 33. Gallen ni, di darllen y ddwy adnod nesaf. Fi'n mynd i darllen nhw nawr, achos mewn ffordd maen nhw'n pontio ymlaen i'r benod nesaf. Ni'n darllen hyn. Mae'n adran bach od mewn ffordd. Pan oedd Esau yn 20 mlwydd oed, priododd Judith ferch Beeri yr Hethiad, a hefyd Basemath ferch Elon yr Hethiad. A buont yn achos gofid i Isaac a Rebecca. Bydd pwynt yr cwbl ar nodau bach yna ar y diwedd. Wel, y pwynt mewn ffordd yw na Esau yn dangos bod e ddim yn blentyn ysbrydol i Isaac ac Abram. Cofiodd Abram yn mor awyddus bod Isaac yn priodi'n dda. Pan oedd e'n 40, dyma nhw'n mynd nôl i sicrhau bod e'n cael graig diwiol. Ond fan hyn, mae Esau yn dechrau dangos mae nid fe yw'r nesaf yn y llinach fel petai, achos mae e'n mynd ac yn priodi merched o blith yr Hethiad. Dyw Esau ddim yn dilyn yn ôl troed ei dadau. Felly mae'n rybydd, jyst rybydd bach terfynol ola i ni. Peidiwch cymryd y pethau mae'n ganiataol. Gellech chi ni cymryd yn ganiataol, nes i gweud hyn o'r blaen. Pwy oedd cyntaf anedig Abram? Wel, Ismael, ond nid fe. Oedd e ddim yn blentyn ysbrydol. Pwy oedd cyntaf anedig Isaac? Wel, Esau. Ac eto fel gwelwn ni, Jacob yw'r un sydd yn derbyn addewidion Duw. Peidiwch meddwl just oherwydd eich magoredd chi, peidiwch meddwl just oherwydd eich cefndir, eich profiadau chi, bod y pethau yma yn cael ei yn sicr i chi. Na. Peidiwch dweud, mae gennym ni Abram yn dad i ni. Os ydych chi'n blant i Abram, byddwch chi'n gwneud yr hyn wnaeth Abram. Dyna geiriau'r arglwydd Iesu. Gogoniant yw enw i. Amen. Amen. Ganwn ni emyn i orffen. Drian ag Isaac, nes i chwilio os oedd emyn amdano fe. Bydd rhaid ni fodloni efo Duw Abram, Molwch ef, yr holl alluog Dduw, o'r hen ddehenydd brenin ef, Duw cariad ef. Ac ymlaen, nhw'n i sefyll i ganu yn gilydd. Amen.
derbyn ein mawl ni, a'n diolch i gyd felly. A bydd gyda ni. Am ein bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist.